Sahabat Bandara. Malam itu merupakan tradisi kebudayaan Betawi di mana para Kami persilakan. Dan mari kita sama-sama berikan tepuk tangan yang sangat meriah. Inilah penampilan malam itu Sanggar Sahabat Bang Dadang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Simpang Siwon. Ambil pengilasan Bang, cuci selampe. Oh iya. Ambil pengilasan cuci selampe. Siapa tuh di depan? Rombongan besan baru pada sampai. Oh, rombongan besan baru pada sampai. Hei, sahabat, kalau ambil pengilasan cuci sampai kue bolu segera tampak. Maksudnya? Kalau rombongan besan udah pada nyampe, gua mau tahu maksud dan tujuannya ini apa. Hah, bukan begitu? Nah, iya. Bang, kalau kue bolu sudah segera tampak dingin-dingin cuci kaki. Abang nanya nih, saya kemarin mau abang, nggak ngiringin, nggak luar ngiring pengantin laki. Oh, ngiringin laki-laki. Mau gimana laki-laki? Ini. Oh. Ayo lihat. Ganteng banget itu. Hei. Itu pengantin laki-laki. Siapa namanya kalau gue mau tahu? Siapa namanya? Ayo. Namanya Adi. Adi. Siapa? Siapa? Adi. Adi. Dani. Dani mana lu? Dani. Namanya siapa? Adi. Oh, Adi. Adi. Iya. Adi, Adi, Adi. Hei. Kaki. Tadi lu mau datang kemari? Ya. Kalau lu mau kemari, nggak sembarangan lu datang kemari. Maksudnya? Oh, banyak persyaratan kalau lu mau masuk ke kampung Rawa. Oh, Jadi lu bawa? Bawa roti buaya. Gua nggak. Roti buaya ntar dulu sama gua. Hah? Ya. Kalau makan sate ditusuk-tusuk nih, kalau lu mau masuk, ya. Lu langkahin gua dulu. Oh, ada kalau itunya. Oh iya. Punya anak lu disiapin sama Bang. Wah, siapin apaan lu? Anak itunya, lu tahu. Nih, si Ijai. Ijai? Iya. Dari mana lu, Anak Tegalalur. Anak Tegalalur. Sakit ketak. Iya lu. Hei. Hah? Sabar. Oi. Sampai larang gua masuk. Bang, saya bukannya ngelarang masuk, abang datang kemari. Iya. Setiap kampung, setiap daerah pasti ada macamnya. Kalau abang mau masuk, dia hubungin dulu saya. Wah, Ayo, ayo. Ayo. Woi, woi. Ayo. Woi. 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 Kumis lu serem. Nggak doang. Apa nih? Ayo. Bang. Hei. Boleh saya masuk, Bang? Oh, bilang ntar dulu kalau masuk. Ntar dulu. Ah. Saya masuk jauh-jauh, Bang. Dari mana lo? Dari Depok. Depok, Depok. Oh, Tadi bilang udah lalu nih, dari Depok. Saya tahu Depok aja. Bang, kencengan dikit, Bang, kencengan dikit. Aduh, gua. Ayo. Wah, ayo, Oh, dulu. Nih, gua bilang kalau 1, 2, 3 lu jatuh baru mas. Oh, gua kenyang dulu. Iya. Udah. Beli lagi. Balik. Balik. Gua. Banget. Hai Bang. Ah. Anak kemarin minta makan di Rawa Gabus. Kampung dia di Rawa Gabus mah. Ah. Jangan terbang acaranya Bang Dani. Ntar gua kabarin muka lu amu. Oh, amu. Bang, ada gunung, ini gunung. Kejauhan, kejauhan. Lu ngapain sih gunung-gunung? Aduh. Ah, Waduh, kejauhan. Kejauhan. Ulang gunung lu. Kejauhan, pantun. Ayo, ayo. Jadi ini masuk. Masuk, Bang. Lawanin gua. Oh, lu. Lu patahin. Ayo. Mana dia? Ayo. Oh, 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 oh. Badan lu kecil, dia gede. Lu romannya bangga banget lu ngejatuhin temen gua. Wah, kamu yang jago sih. Iya, kamu nggak tahu. Iya. Gua nggak jauh-jauh gua. Gua jauh-jauh. Begitu kalau ngomong lu. Gua nahu. Mana jauhan lu? Nih lu patahin dulu kalau gua berani lu. Oh, kayak lu. Iya. Oh, kayaknya. Balik kayak lu. Pak RW, jorok nih orang ini. Pak RW, Mana bandel? Mana bandel? Mana bandel? Mana bandel tadi? Ini parkiran. Mana Bang Januri? Nih, mana? Bang Januri. Matiin nggak Bang? Waduh, awas ya. Sialan amat ya anak. Aku bener. Tahu aduh. Jangan merasa bangga bisa jatuh di sini. Bukan masalah bangga, Bang. Iya, kenapa? Yang namanya kita di sini cuma main permainan adat istiadat. Oh. Yang namanya kalau abang mau masuk nih berdua jatuhin dulu. Budaya dari Betawi. Oh iya. Mana itu? Kalahnya badut dia mah emang. Siap. 200, 100 lagi mana? 200. Cuma segitu doangan. Tadi kok. Kantong, di kantong. Albura, Bang Guru. Aduh, anaknya gua pukul. Mundur. Baik. Kagak bisa. Undur makan benalu, undurnya jatuh di dalam kolam. Waduh. Terus? Hari ini kalau saya mundur merasa malu, sebelum jatuh nggak bakalan masuk ke dalam. Ayo. Kagak dibagus, kagak dipukul. Orang main pukul. Nih. Mundur. Baik. Ini kan gua sedagar gua dari Depok, malam gua masuk. Ah. Oi, Bang. Oi. Berapa dalam kali krem bang saya berani lepas dah. Iya. Berapa dalam abang punya? Bang, saya ini ada yang jadi. Ya saya aja, Bang. Lawan toh. Ya. Oh. Bang, tangan kiri megang peti, Ya. tangan kanan megang pikulan. Ya, jauh. Hari ini jangan banyak cerita-cerita. Ya. Lawan dengan pukulan. Ya juga. Belajar cari-cari ada pengaji belajar. Kalau sama murid nabok jangan kencang-kencang. Nih, nabok mau begitu, begitu. Jangan begini. Itu kamu beneran, Jang. Baik, Hai, udah. hai. Lebih baik dia ada nggak tenaga raduan. Sur masuk. Ntar dulu gua ngeliat kan yang bawaannya montok-montok amat tono udah pada pegel. Kayak tubuh gua. Udah pada ngegeget. Oi. Udah, oh udahan katanya. Ya makanya saya nggak mau jatuh katanya udahan. Lu Aduh. Boleh. bagaimana? Ayo jawab. Nah, ini begini bang, saya ngaku kalah. Saya terima dengan segala hati nih, dengan segala hormat dari rombongan Depok. Ah, buah mangga bukan sembarang mangga. Ya. Mangga satu saya petikin. Nih, mangga bukan sembarang mangga. Rombongan yang begini yang saya rep-repin. Oh, arep-arepin ya. Oh, sekarang gini bang, saya persilahkan masuk. Woi. Lagi ngumpul-ngumpul di Assalamualaikum Bang Guru. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gimana sehat Bang Guru? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi hari ini kita lagi ngumpul-ngumpul nih Bang Guru ya. Iya, ini ke Serang ya? Iya. Kumpul di Serang ini. Kumpul di Serang, saya Iya. jauh amat rumah Tahu ini. kita mainnya. Ai. Iya. Serang kita mainnya. Iya. Jadi kita ngumpul di Serang sama di mana nih? Mau. Mau. Iya. Wow, udah beda lagi aja ini. Jadi hari ini kita silaturahmi di kediaman Bang Januri Bang Iya, Guru ya. Kelangus. Iya, siap. Kalau gitu sehat Bang Guru ya. Sehat, alhamdulillah. Assalamualaikum Ya. warahmatullahi wabarakatuh. Bang Guru, Bang Guru ini. Siap, Iya. aman. Sehat Bang ya. Alhamdulillah, sehat. Alhamdulillah. Dompet tinggal sehat. Ya. Lanjut Bang Guru. Lanjut. Terima kasih. Ya. Semuanya hadir.